Bashiyeke phantsi kweenceba zemvula ebigxigxiza nomoya obhudlayo bengenalo nophahla phezu kwentloko emva komlilo ogqugqisa amatyotyombe endawo. Kukholela ukuba omnye wabahlali ushiya isitovu ebesivutha singagadwanga, nyathelo elibangela ukutsha kwamatyotyombe amalunga nama-200. Beselele ndithiwe phaa ngo-11 nanawuthi yuneva nasimeli lapha kuyatsha kandiphula nathi uyokutsha ngapha abezunathi umbane qa. Kubuhlungu kakhulu, abantwana bakwazi ubheka esikolweni ngenxa imeko esikuyo. Ibuhlungu kakhulu, asikwazi ukuphangela emisebenzini isixelelo ngoba sotsalelwa imali. Nanjengoko umaspala becoca kule ndawo, uluntu lucela naluphi na uhlobo loncedo. As we stand here, we have around about 564 people displaced, including 91 children. And I have called for the mayor and the disaster head to call this area disaster, a local disaster, so that we can be able to assist them to rebuild their lives. There's 91 children amongst them, and as you can see, the weather is not playing with us, and we really need some assistance to assist these vulnerable people today. Nanjengoko bebeqalisa ukwakha kwakhona, abaqikeleli imozulu bathi kusezawuthi gqolo ingqele, imvula nemimoya ebhudlayo de kuye ekupheleni kweveki. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.